yarn to myself say the first car wey I go use for my life, na me go do am. I don do am now and I dey happy. The project take me 4 years to finish. Before I take start this car, I no know anything. I no get idea on the car. But when I started, I go out, go seek for idea concerning the welding. Na only one day e take me to learn the welding. Concerning the mechanical aspect, I get that opportunity be say my papa na mechanic, so I dey follow am go shop when I be small. Concerning the fiberglass wey I use do the body, I go online, search for video, so I come practice am and I get am. My name na Ibitoye Olajide Michael. People dey call me Engineer Richard. Na inventor I be. I be from Orin Ekiti in Ekiti State. I study plant science for university. The course wey I wan study for school na mechanical engineering. But since dem no give me twice, I no get choice to take the plant science. Everything wey dey on top this car na local material. Na around my side I get everything. The engine wey my car dey use na 1.6 litre Volkswagen engine. Na the engine wey Golf 3 dey use. My car get everything wey other cars dey get. My car get radio, seat belt, trafficator. My car get four gear wey get reverse. My car get reverse light. All these switches na for light. This one na for radio. I get cigarette pot too. I fit use my car charge phone. The car shape wey you dey see for here na sport car, and na me draw everything myself. I no look any motor do am, just because say I no wan make people wey get car wey go look like my own come catch me say I copy their product. So everything wey you see for the car body here, na me draw am myself. When I dey do the body of the car, I use carton as the mold. So na on top the carton, I come fiberglass the shape wey e bring out. Before I finish this car, I made a lot of sacrifice for the project. For cloth, I no dey buy cloth. I sell some of my thing wey dey house. Say I just wan see the project, make e just work. I sell some of my home appliances in my room. For sleep, I no too dey sleep. Na I dey do this project. All the thing wey I dey do be say I just wan make the project, make e finish, make e dey okay. Many people don offer to buy this car, but I no fit sell am. The reason be say the car na my first project, so I no fit sell am. No matter how the price, I no fit sell am. This car wey you see so, na wetin I know I use do am, but e never reach standard where I fit dey do am, dey sell to people make dem use. I wan go learn more about mechanical engineering. So I believe say if I know more about all those things, I go dey competent to dey do car for Nigeria, to dey sell.